le. Komi ali bota mawduu miŋ kono jaŋ, kuuriyeloo. Niŋ i be diyaamu la kuuriyeloo la, n ka diyaamu jumaa le la? Musoolu. Muŋ ne ye a tinna n ka diyaamu musoolu la? Kaatu keelu buka bo jee. Keelu buka bo jee. Ali ye a faamu? Woto kuwo miŋ naata, m bee be dendiŋ a la. I ye i yaamari, i maŋ naa booɲootoroo ke. Woto wo ka a yitandi ko i be m bee le la. Kaatu kabiriŋ hani saloo yaamaroo naata, i ko le sallu. Musoolu maŋ siyaa fo, hee. Araabu kaŋo to niŋ i be a fo la kee jamaa ye ko ali sali, i ka waawu le lafaa jee. Bari musoolu ka nuunu le lafaa jee de, ali ŋa si ŋa nuunu batu. Ŋa nuunu batu le baŋ? Hani. Kabiriŋ i ko sallu, m bee le be a ke kaŋ. Ali ye a faamu le? Kama ra'aytumuni usalli. Fo m be a fo la ko, kiilaa be ke wolu le la, wolu le be sali la ko kiilaa ka sali ɲaameŋ, doo wo niŋ a diyaata n ye, ŋa ɲaa tiliŋ tili jii, niŋ a diyaata n ye bulu baa mara. Fo n ka wo le fo? Hani. N fanaŋ ka sali le ko kiilaa ye a karandi a la ɲaameŋ, sallallahu alayhi wa sallam. Ali ye a faamu? Ok, ɲiŋ kuwo diyaamoo siyaata a karoo la, kabiriŋ ŋa a fo doroŋ, ŋa moolu faŋo la jiibee ɲaa je ɲaameŋ, moo bee hakiloo bulata, wo feŋ ka kuu, wo feŋ ka kuu. Iyoo, m maŋ wuli naŋ ka naa wo feŋ ka kuwo la de. Bari n wulita naŋ ka naa miŋ na, ko m be miŋ na kotoo ke. Muŋ ne mu n na diinoo ti? Kaatu miŋ ne mu kaburu kono ɲininkaaroo be a kunnatoo la. Atelu le mu feŋolu ti, i be ɲininkaa la miŋ na niŋ n faata. Fo i ye konbee jamaa soto le baŋ? Fo i daa be ɲininkaaroo kono? I la bayoolu, i daa seerita le fo i daa maŋ seeri, wo be ɲininkaaroo kono? I la banka kawo, jamaa bi jee fo jamaa te jee, wo daa bi jee? Muŋ ne bi jee? Man rabbuka? Muŋ ne bi jee? Ma diinuka? Muŋ ne bi jee? Man nabiyuka? Kodi? Ma kitaabuka? Ɲiŋ ne bi jee. Woto ka a yitandi ko ɲiŋ ne ntolu naasiŋo ti duniyaa jaŋ. Aduŋ niŋ n seeta m be n dantee la. Woto i be dantee la miŋ na, i ɲanta wo loŋ na le. I be dantee la miŋ na, i ɲanta wo kisi kisi la le. Wo londi kacaa, wo le n be a kacaa kaŋ, kaatu a be diinoo le kono. Ɲiŋ na ko moolu le wulita minnu ka a fo ko a maŋ ke diina ti. Mennu ka a fo a maŋ ke diina ti. A doo be a to, wo tumoo miŋ atolu ka a moyi etisoolu kono. N na ɲiŋ tili jii jamaa faŋ na, kiyaŋ tili jii jamaa faŋ na, ali ka a moyi minnu ka a fo diina nte. A doo be a to ali ka siti faani siifaa le je wolu la, miŋ ye a loŋ ko, niŋ i ye a je doroŋ i si a loŋ, m maŋ a loŋ fo musilimoo le mu fo a maŋ ke. Bari saayiŋ, wo doo falinta le. Saayiŋ i si doo je, a ye i niqaabu teŋ, a ko i ko ɲiŋ te diina ti. Saayiŋ i be hakili fula soto la, fo i te hakili fula soto la? I be hakili fula soto la. Wo tumoo minnu ka naa, a ka bo tubaabu koyoolu la miiroo le to. Minnu ka ke nasoolu fanaŋ, wolu ka a ke le ko wolu ka a ke ɲaameŋ. Niŋ i ye a fo doroŋ, hakilimaa bee ka a je, ɲinnu te diina kuu to. I be diyaamoolu la doroŋ, i be kodi ɲinoolu la doroŋ, ali i tu jee doroŋ. Ɲiŋ ne ye ɲiŋ kuwo buloo janjandi ntolu faŋo bulu n na ɲiŋ bankoo kaŋ. Kabiriŋ ntolu la dindiyaa waatoo, m maŋ bo ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, ɲiŋ kiyaŋ bankoo kaŋ jaŋ. Ɲiŋ miiroo naata. Bari wo tumoo moolu ka a fo doroŋ, hey, i te feŋ noo la jee. Ali bula i ye diyaamu. Atolu be ali la miŋ ke la, ali ye a ke. Ŋa bii maŋ feŋ doo jira. Daanoo le ka ke ntolu la. Misilime kundaa ɲiŋ ne ka ke ntolu la. Niŋ kuu sumanta naŋ doroŋ, misilimoo ka ceewuyaa le. Muŋ ne mu ceewuyaa ti? Janniŋ kiyaŋ ti. Muŋ ne mu ceewuyaa ti? Ka feere. Bari feeroo ɲiŋ semboo ye wara. Wo le ɲaameŋ koleŋ, wo le mu ceewuyaa ti. Kodi? Misilimoo ka ceewuyaa le. A ka a hakiloo tu feŋ wo feŋ to le. Kaatu muŋ ne mu, a ye a loŋ ko ate faŋo mu karafoo le ti jaŋ. Woto feŋ feŋ be ate fanaŋ bulu jaŋ, wo bee mu karafa feŋo le ti. Aduŋ misaaloo fee niŋ n naata n ko i ye ko ɲiŋ muta ɲiŋ. Ŋa muŋ ne dii a la? Niŋ n ka taa, a ye i laa muŋ ne ma? N be a taa la le. Wo le m be a ɲininkaa la, n ŋa i karafa miŋ na le. Woto moo wo moo be jaŋ, feŋ ne be karafariŋ i ma. I la diinoo to baŋ, i la jaati kendeyaa to baŋ, i la hakiloo to baŋ, i yeloo to baŋ, i la horoma faanoo to baŋ. Wo le na ɲiŋ kuu luuloo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ a kummaayaata le. Kuraana aayoo jiita naŋ puru ka ɲiŋ nelu sembentuyaa. Kuraana aayoo jiita naŋ puru ka moo la punishmentoo kankulaa meŋ tulunta ɲinnu la. Yeloo, niyo, naafuloo, horoma faanoo, diinoo. Niŋ i taata Kuraanoo kono, i be a tara la ko Ɲinnu tiɲaa naata, wonte ye a kono. Policemen koleŋo le be laariŋ a kunna to. Alamaa Ala ye n deemaa. Ɲininkantalaa, Qur'aanoo kono, tiinee baa be wo le ye alkiyaama. Woto ali ŋa n hakkiloo tu n na diinoo to. Ŋa a faamu le? Ntolu la loodulaa mu muŋ ne ti jaŋ, wo le mu ka a koyindi ko ɲiŋ mu misilimeyaa le ti. A kewo misilimeyaa le mu. Kee kundaa mu baŋ, musu kundaa mu baŋ. Bari i ko n ɲeŋ ko, lonnaalu minnu naata puru ka ɲiŋ diinoo muta naŋ kiilaa baa bulu sallallahu alayhi wa sallam, ka bo naŋ saahibe foloolu to, fo ka naa futa ntolu ma bii. Lonnaalu minnu ye a loŋ ko i be diina kuwo to, moo te wolu kono minnu ko i ɲeŋ ko ɲiŋ mu jaahiliya kuwo le ti, ɲiŋ maŋ ke diina ti. Wo le naa ŋa a kumaasee Ibrahim la. Wo le naa ŋa a kumaasee Ibrahim la. Kaatu muŋ ne mu, biriŋ mennu naata, i ka a fo n ɲeŋ ko diina nteŋ, diina nteŋ. Ali ye a loŋ, i ko faniyaa foo la. Moo meŋ daa kalanta, niŋ i niŋ a be ɲoo woriŋo la, niŋ i be a boyindi la, i hakkiloo tu, i ye a busandi see buutoo kono. Muŋ ne ye a tinna? Kaatu ko a si balaŋ noo le ko i maŋ a boyi. Bari niŋ a ko a maŋ boyi, a be a kuŋo kono juubee. Moolu be a je la fo i ɲaa te a je la. Muŋ na niŋ a be looriŋ a kuŋo to, sewo be futa la jee. Ayiwa. Kabiriŋ Arabi le i daa fo ne fo kumoo la, meŋ loota a ko diina nteŋ, a ko ɲiŋ kumaaseta kabiriŋ Nabiyullaahi Ibrahim. I ko a ye ko yoo. Ite faŋo ye a koyindi. Aniŋ fanaŋ, hani a tara nuŋ ko ite maŋ a karaŋ kitaabu, i maŋ a moyi kawandilaa la faŋo. Meŋ ko i ye ko ɲiŋ bota naŋ Annabilaahi Ibrahim jamaanoo le la. Bari ite laata ko, ntolu ka a fo muŋ ne la ko as-sunna. I laata ko kawandilaalu ka a fo ko niŋ i ye a moyi ko as-sunna. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam a ye meŋ fo. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam a ye meŋ ke. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ye meŋ ke a ɲaa la, a maŋ a fo ko ali kana a ke. Saayiŋ niŋ ɲiŋ kuwo be kabiriŋ Nabiyullaahi Ibrahim la time. Kiilaa le Nabiyullaahi Ibrahim saabaŋ baŋ fo ate naata Nabiyullaahi Ibrahim koolaa? Nabiyullaahi Ibrahim koolaa le a naata. Woto kiilaa ɲiimaa sallallahu alayhi wa sallam, a ye ɲiŋ tara keeriŋ ne, fo a maŋ a tara keeriŋ? A ye a tara keeriŋ ne. Aduŋ kiilaa ɲiimaa sallallahu alayhi wa sallam, kawandilaalu ko n ɲeŋ ne ko Ala ko a la kuwo to le ko, وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Aduŋ hadiisoolu naata le minnu ko n ɲeŋ ko, kiilaa ɲiimaa sallallahu alayhi wa sallam a diyaamuta ɲiŋ kuwo to le. A diyaamuta jee ɲaadii le mu? M bi naa futa la dulaa to daa miŋ ye a loŋ ko i ko a ye ŋansiŋ baa yaamari. M bi naa futa la dulaa to daa miŋ ye a loŋ ko kiilaa ɲiimaa sallallahu alayhi wa sallam a ye Ala batu kuwo le deŋ ɲiŋ kuwo la. A ye ŋansiŋ baa yaamari miŋ to le to, ɲiŋ saayiŋ saayiŋ tiŋolu ka a fo n ɲe wo le ko wo mu hadiisu daif le ti. Hadiisu daif. Kodi, tumandoo baa to ntolu maŋ tara classe kono karannaalu kono. N sembaa. Bari, muŋ ne mu hadiis daif ti, wo le moo te tintiŋ noo la miŋ na, ka a ke daliila ti, i ye i la Ala batu kuwo loo a kaŋ. Kodi, i ko kiilaa ka a fo musu keebaa ye daameŋ to ko, أشمي ولا تنهكي. أشمي ولا تنهكي. Wo le mu ɲiŋ ti ko, kabiriŋ ko musoolu la sunnato taa, walla kewolu la sunnato taa, m bee ye a loŋ ne muŋ ne ka ke jee. Ka feŋ ne bondi jee. I ka wo feŋo meŋ bondi, kiilaa ye musoo yaamari miŋ ka sambaroo ke, a fo a ye ko a taa santo. Wo le mu ɲiŋ ti ko kana a taa duuma. Wo kotoo miŋ ti, wo le mu kana feŋo miŋ ka kuntu kana a bee bondi. Bari i be doo le taa la santo. Wo le ne ko feŋo miŋ ka bondi, a be le ko siisee turoo. Niŋ a be hadamadiŋo bala janniŋ feŋ ka bo jee, a ka munta siisewo turoo to ka ke ɲaameŋ. Wo turundiŋo meŋ be santo, i ka wo le chance jee, i ka wo le bondi jee. A maŋ ke ko a be meŋ bala, i ka wo le, wo le tinna i ko niŋ i ye wo bondi jee, miŋ ka tu jee, a ka munta ko kuloo, feŋ kuloo. I ko miŋ ko ali ka tamare kuloo je. A si tu jee wo ɲaama. Ɲiŋ na ko, wo fanaŋ nafaa le be a la hadamadiŋo bala. Musoo la niidiyaa karoo la. Niŋ i ye a bee bondi, a be a toora la le. Bari niŋ i ye a bee fanaŋ tu feŋ maŋ bo jee, wo fanaŋ be a toora la le. Kaatu ko muŋ ne mu, I ka miŋ fo n ye foloo, wo le mu ɲiŋ ti ko, a ka full niŋ diyaa le dii musoo la. Komi niŋ Ala maŋ a maakoyi, a te a faŋ control noo la kee la maafaŋo la. Kodi, bari saayiŋ jamaanoo karaŋo ye a yitandi le ko, wo dammaŋ nte, kuuraŋ kesoolu fanaŋ ka tara noo wo koto. Wallahi nte, a ka munta n fee le ko n minaa, a ka munta n tinaa. Den duŋ n be wo nataaloo miŋ la naŋ, manu te jee, ŋa a yitandi ali la, ali ye a juubee. Musoo niŋ a maŋ taa sunnoo to, niŋ a menta, niŋ wo feŋo kamalita a bala, i ye a loŋ, i ka moo je a ka mooloo ka diyaa ɲaameŋ, ɲiŋ suufoo doolu fanaŋ mooloo ka diyaa wo le la. Ali a juubee ŋoŋ siŋo. Niŋ i ye a kuntu, i ye a tu jee karisa be maŋ a kuntu, a ka ke ɲaadii le? A ka jaŋayaa le. Jaŋayaa le. A ka meŋ ne, fo a buka meŋ? A ka meŋ ne. Tabakoto tiyoo, niŋ i ye a tu jee i buka a wuli, walla i buka a kuntu, a ka ke ɲaadii le? A ka siyaa le. Niŋ i ye daboo biti faŋ, fo a ka finti. Haa. Doolu fo a ka moro moro. Haa. A ye wuli. Muŋ ne ye a tinna niŋ a keta wo ɲaama, moolu faŋo buka kati i la? Kaatu noo le ka, seeroo le ka siyaa. A be wo le ɲaama ɲiŋ dinkiraa fanaŋ. Nuŋ tiyoo niŋ moo buka a dii, a ka ke ɲaadii? A ka siyaa. Ala ka fene sikoli wo muta i ɲaa. Niŋ a ka a nuŋo fee. Niŋ a ye a nuŋo fee tana, niŋ a maŋ a fee tana. Kodi, i ye a je, niŋ feŋolu, woto ite faŋo la hakkiloo niŋ i siita i ye a je, i be a je la ko, Kiilaa sallallahu alaihi wasallam ye a tambi, Ibrahima tambi. Aduŋ Kiilaa sallallahu alaihi wasallam, a ye ɲiŋ kuwolu kalamuta le, i ko a diyaamuta a la. Bari hani a tara a maŋ diyaamu a la saayiŋ, n be sawuŋ na sunna jumaa le to? Yaa. Sunnoo sabanjaŋo i ka a fasari meŋ. A ye moolu je a ke wo la, a maŋ a fo ko ali kana a ke. Ɲinnu mennu ko a maŋ ke diina ti, i ye a moyi Kiilaa la diyaamoo kono sallallahu alaihi wasallam ka a fo ko ali kana musoolu samba sunnoo to. I maŋ a moyi. I maŋ a moyi. Kiliŋ naati n ɲe, hani ali fanaŋ taa be ke la hadiisu dayifu le. Meŋ ka a yitandi ko Kiilaa ko musoolu kana taa sunnoo. A sotota le fo a maŋ soto? Aduŋ fo duniyaa be Ala basoo koo la, a te soto la. Hani mennu ka hadiisoo tunkaŋ, i ka a miŋ na hadiisi mawdu, fani i ye a dende Kiilaa la. I maŋ hani ka ɲiŋ tunkaŋ ka a laa. A maŋ funti. Woto saayiŋ, minnu ka a fo ko diina nte, i be jumaa le tuumi kaŋ? Kiilaa sallallahu alaihi wasallam. Ala ko miŋ ye ko, وما هو على الغيب بضنين. وما هو على الغيب بضنين. A buka i deyi kuu kuntaŋo kaŋ, anduŋ a buka diinoo fennu kuŋ a maŋ a bankee. Aduŋ Ala ye a seedeyaa le ko a ye a la kiilaariyaa bee futandi le. Woto saayiŋ wo si naa, a ye moolu tara i be kuu ke kaŋ, miŋ ye a loŋ ko diinoo naata puru ka yeloo meŋ tanka. Ŋa a fo jaŋ ne kodi. Yele bondoo be jee fo yele bondoo te jee? A dooyaata ɲaa wo ɲaa yeloo ka bo. Hani wo a maŋ a fo ko ali kana a ke. A ye naa naŋ, misilimeyaa naata, a ye wo musoo meŋ tara toorariŋ, a ye wo musoo meŋ tara jihadoo kono, a ye wo musoo meŋ tara i maŋ a muta feŋ ti. Misilimeyaa naata, a ye musoo taa naŋ a ye a ke feŋ ti. Kundiŋ misaali kuu baa la, misaaloo fee. I ye ɲaa ye fensi jaŋo je, i ko feŋ ne jolonta a kono. I ko bari feŋ kende baa le mu. Bari ntolu meŋ bee be sindaŋ ko, hey, ɲiŋ dindiŋ feeyaaraŋo si faŋ batandi wo kuntu. I ko, hey, atolu maŋ a loŋ ɲiŋ nafaa meŋ ti. N be misaaloo la kodi. I ye seleŋ seleŋo ɲini, i ye i joloŋ wo fensoo kono, i bi taa jatale tara jee, i bi taa fantoora feŋ koto tara jee, i maŋ wo bee miira. I taata i ye wo feŋo miŋ tomboŋ naŋ, i naata. N be misaaloo la kodi. I niŋ Ala teema, hani a tara feŋ fuuriŋo le misaaloo fee. Ite be soŋ na le ɲinnu ye a fo ko, ɲinnu ye a loŋ ko i ye feŋ fuuriŋo le tara jee? I te soŋ na wo. Wo feŋo meŋ taata le naata, i be feeyaa la le, fo i be a muta kuu la le? I be a muta kuu la le. Sako faŋ niŋ a taata ke luuluwo ti. I be feeyaa la wo la le. A be wo le ɲaama musoo la misaaloo be ɲaameŋ. Misilimeyaa kabiriŋ a naata a tara musoo be fayiriŋ balitoo le to. Moo foloolu minnu tambita, janniŋ misilimeyaa ka naa, wolu ka musoo ke ɲaameŋ. I ko meŋ, Seyda Hawa ye a fo a diyaamoo kono. Ka a je ko musoo niŋ a ye kuuri yeloo soto, doolu buka lafi niŋ a ye hani domori ɲoo kaŋ. Misilimeyaa tara wo le be keriŋ. Niŋ musoo ye kuuri yeloo soto, moo bee ka ɲembu a la. A buka kata moo la. Aniŋ moo buka sii dulaa kiliŋ. A ka tara fereriŋ a faŋ ye ne. Ali ye a faamu le. A be wo le ɲaama mantoo doolu sotota. Wolu ka musoo daa caabi le, i ye a je ko a maŋ ɲaŋ na diyaamu la fo itolu lafita a ye diyaamu. Doolu be jee, Wolu ka musoo faŋo kendoo niŋ a keemaa niŋ a faata keebaa, i bee baadee le. Ka a je ko a naata, a daata ɲiŋ kewo le kidimandoo la. Niŋ wo te baluuriŋ koteke, nafaa te a la. Ate faata, a maŋ faa wo ke bee. Ali ye a je le. Muŋ ne ye musoo kanandi wo ma? Misilimeyaa. Muŋ ne ye musoo kanandi wo mantooroolu muumee la? Misilimeyaa. Bari kiilaa baa sallallahu alayhi wasallam, a fintita mantoolu minnu faŋo kono, a fintita siyolu minnu kono, Araaboolu, a ye a tara wolu faŋo musoo ye a je ko a tooroo le warata a nafaa ti. Wo le ye a tinna niŋ moo ye dimmusoo soto, fo a be siiriŋ, misaali fo a be siiriŋ mantabaa to, a niŋ a moodiŋolu be kacaa la. I naata kibaaroo dii a la, i ko a ye ko i la musoo wuluuta bari dimmusoo le mu. A ka malu, a ka malu. I ko meŋ niŋ moo wulita, i ko a ye ko i la kurtoo kooma be farariŋ. A ka ɲaadi? A ka malu le, a ye maabo moolu ma kodi. Niŋ i ko wo tumoo, niŋ i ko kewo ye i la musoo wuluuta, a ye dimmusoo wuluu, a ka ke wo le ɲaama. Bari fo a ka i maabo, puru moolu ɲaa kana ye ɲiŋ na ko malu kuwo meŋ laata a kaŋ society kono. Hayiboo meŋ laata a kaŋ society kono. Bari saayiŋ, wo musoo ɲiŋ, dimmusoo ɲiŋ, saayiŋ a be kuu fula le teema. Fo a be a tu la a bulu le baŋ, a ye a tu dooyaamoo kono, walla a be feeroo ke la a ye taa saari wuloo kono, a kendoo. Ka dinka baa sii wuloo kono, a ye a samba, a ye a ɲonti dinkoo kono, a ye a saari jee. Wo le be keriŋ. Muŋ ne ye musoolu kanandi wo ma Ala taa koolaa? Ɲiŋ misilimeyaa diinoo. Kabiriŋ kiilaa naata sallallahu alayhi wasallam, wo le ye ɲiŋ buuɲaa baa dii musoolu la. Wo le ye a tinna, n ka a fo i ye Mandinka kaŋ suukoo kono ko, musu meŋ ka wuraa ko sariyaŋo maŋ a hakoo dii a la, a fo daa te mee miira waatoo kende baadee la. Musu meŋ ka wuraa ko sariyaŋo maŋ a hakoo dii a la, a fo daa te mee miira waatoo kende baadee la. Taa karaŋ baariŋ musoo, i ka i kuu la fo kaŋolu to, kana ke toolee ti sentaanoo se fee la. قبحا لقوم قالوا في نواديهم، Isilaamu diinoo ye mantooroo ke musuyaa la. Isilaamu diinoo, a feeyaata musuyaa la fo a ye a kummaayandi le? A kummaayandi. A kummaayandi le. Ali ye a faamu le? Wo to, niŋ ŋa wo moo meŋ misaali, meŋ taata feŋo tomboŋ naŋ fayidulaa to. A be ko misilimeyaa, a ye musoo tara fayidulaa to, a taata a ye a tomboŋ naŋ jee niŋ bataa be a kono. Bayiri ali ye a loŋ misilimeyaa maŋ duŋ soonooyaa kono de. Wo bataa be a kono, a ye musoo bondi naŋ wo koleyaa niŋ wo ɲeŋo niŋ wo tooɲeeroo kono. Atolu si naa miira ko misilimeyaa si naa tuluŋ musoo la baŋ? M buka ali la kumoo moyi baake. Hani, hani, hani. Ali ye a loŋ ko misilimeyaa si naa tuluŋ musoo la? Wo to niŋ meŋ ko i ye ko misilimeyaa tulunta musoo la le, niŋ i maŋ sila a la, a fo a ye ko كذبت ولكنك منافق. Ali ye wo kotoo loŋ. A fo a ye i ye fani, bari n ko ite munaafiqoo ti. Moo meŋ ka loo a ka a fo, misilimeyaa ye musuyaa dooyaa le, misilimeyaa ye musuyaa feeyaa le, misilimeyaa ko miŋ ye ke musoo la, musuyaa tooroo le mu, musuyaa dooyandiroo le mu. A maarii be naafiki kaŋo le fo kaŋ. Hani niŋ ate maarii faŋo maŋ ke naafiki ti. A ye kumoo moyi naafikoolu le la, a ye a sika naŋ a naata a saata. Walla ate faŋo faŋo mu. Atolu le wo fo. Walla ate faŋo faŋo mu. I ye a loŋ nte maŋ wo fo. Walla ate faŋo faŋo mu. A banta, woto m be kambenta. Woto a fanaŋ mu naafikoo le ti. Niŋ tara a maŋ naafiki kaŋo dammaa seyi kaŋ, fo wo le be a fanaŋ naata fundoo to. Ko misilimeyaa le ye musoo dooyaa. Wo le ye a tinna ko musoo ye taa sunnoo to. Ka taa a lafita musoo la musuyaa le tiɲaa la. A lafita musoo la niidiyaa le bondi la a bulu. Ɲiŋ mu kuma kuntaŋo le ti. A bota moo miŋ fanaŋ bulu, niŋ a maŋ ke moo kuntaŋo ti, a ye moo kuntaŋo la kumoo le. Ali ye a faamu le? Woto a be wo le ɲaama, kiilaa sallallahu alayhi wasallam, feŋ ferendiŋ, a ye a tara moolu bulu i be a ke kaŋ. A naata, a ye yaamaroo ke a la. Walla a niŋ feŋ naata a ye yaamari a la, n ka a fo a ye ne ko sunnoo. Walla kiilaa sallallahu alayhi wasallam, a ye moolu tara i be feŋ ferendiŋ ke kaŋ, a fanaŋ ye a ke. Walla a ye yaamaroo ke feŋ na, walla a ye feŋ ke ɲaa la, a faŋo ye a ke. I ka a fo wo fanaŋ ye ne ko sunnoo. Walla kiilaa sallallahu alayhi wasallam a naata, a ye moolu tara i be feŋ ke kaŋ, a ye i deyi. A maŋ a fo i ye ko ali kana a ke. Woto ɲiŋ musoolu la sunnato taa, a be ɲiŋ kuu fuloo teema. Niŋ itolu ko kiilaa, maŋ mooyaa maraa. I ko Kiilaa Maakee, i ka kumakaŋo meŋ fo a saŋarata. Kuluubaliyaa kuma baa. Haa, ka a je ko wo la diŋolu maŋ taa, a la noboɲoolu maŋ taa. Ala maa Ala yamfa la n ɲe ɲiŋ kumakaŋo la. Kaatu ko Kiilaa la musoolu mu ntolu baalu le. Moo wo moo liimaaniyaata Ala la, Kiilaa la musoo mu i baa le ti. Ite meŋ fo la i baa ye, i maŋ ɲaŋ na wo. Ali ye a faamu le. Wo moolu minnu ka wo fo teŋ, niŋ i loota i ko i ye ko ali baaɲolu maŋ taa suumoo to. I be keloo soto la fo i te a soto la. Ali ye a faamu. Woto saayiŋ.